Hello, good morning, mga kasimanwa. Gapanday ko ka burutangan ka feeds ka akon mga sungak-sungak nga mga baboy. Ow! Nahulog! Hinay-hinayan nyo lang pagtungtong, ha? Dali, ay, ginasweldohan kamo. Ginapakaon kamo. Ha? Mahulog, oh. Indi ra mahulog. Maobra kamo sa hamtang aga pa, hayo. Para mapuslan kamo. Sige lang kamo ka-ML. Dapat may buko, eh. Buko, buko. Sige lang kamo ka-ML. Indi ra kamo masugo. Sugoon mo, puro lang karon, puro lang karon, puro lang karon. Naubos ra karon sa kalibutan. Ano ning mga bata subong, puro lang ML, puro lang cellphone, balaan da. Wara lang namasngan, puro lang gid cellphone, ML, ML, ML. Puro ti tandak mayad sa ML. Pero kung surugoon mo gani, puro lang karon. Wara ti naman-an nga obra run. Bisan 3 anyos nga bata, ML. Baw, maalam ang kabalo ro mag-ML. Kaurugtas man ni sila. Imo sugo, imo tuman. Nano na ni mga kabataan karon man. Mayad gana kabay kadya, kada hugo mo, labtikan mo, tanay taludtudon mo ba. Ay, ambot. Makita ko sa ML, hing panulay nga ML, ako latahon ta kaw ba. Dropin nyo! Indi, puro lang kamo ti cellphone. Pagbugtaw, cellphone. Pagturog, cellphone. Wara pa kapangutot iya baboy, cellphone run. Bahala wara kakaun, bara indi makaltimo, basta maka-ML, ML lang. Ay, mga bulayog man nga mga batos ko man. Dropin nyo, pakan-un ta kamo binlod ko ron mga pantasmils kamo. Kasimanwa, aga pa ko nag-inugtas. Kabalo ka, ang mga baboy ko, ha? Wara gid tanda kabatyag ka COVID kadya. Mayad pa tanda, hay ginahulatan na kabahog. Wara tanda kamaan nga si Tiya Magding nanda. Garapok ra kaspa ko kapangsagap kon diin iya mambuul ka pangbakal ka dabrahog. Dali ba? Dali ba? Kita mo, bisan nagainobra, gadinugsing pa. Ay, ambot. Sinaprat ka lang ang imo bulong din, di. Lain gid tana ang mga bata kang ang una nga panahon, mga kasimanwa. Kumpara mo sa subong iya nga henerasyon, duro gid tana karayo, tama karayo. Maan. Tama. Subong tana iya, bago magparati kay sugo mo, magasaranting pa tana iya ugat sa liog sa ulo mo, bago sila mapati. Ay, indi mo ra man iya sanda mabaknot, karon na ikaw pa malain kon baknuton mo. Ikaw pa papriso da, papriso, ano na, papriso da. Ino, amo ra nga wara ra ti mga kahadlok. Kita mo iya sa iyang iloy ka sa likod ko, wara gid tana iya nagamara alismad niya. Butangan ko lang ni ka moskitero kag banig sa bomba mo, daw 24 oras, rugya sa bomba tana pirmi, indi ka maano pahuway. Paspas sa sanda kon panawgon mo malaud run. Ay, ambot. Maan lang tana nga henerasyon kang mga kabataan subong, ah. Amon tana kang una, indi man tamon ti amo kadya. Pagsugo tana kanamon kang una, tuman dayon, hayo may nagasunod nga binial. Indi man gani tanda dya ka bisan pamunyag da lang ka mga bulak. Bisan pagpanilhig lang sa danda, pero bahay tagaan, sakaar ka kubra ang ano ng sala, way lang gyapon sa bingal da. Baw, turukan nyo bala bata ni tiya mo ason to ya, ha. Hayo rayo pa, kita mo riya tana dagum kabanaag to ya sa andang agsadan, ha, sa duro kalimpyo. Balay da puno tulips. Duro sanda ti mga rason kon pagsugoon mo, karon lang kuno. Indi man kuno ri madalagan dyan. Ay, maan lamang. Pero kon pakut-on mo sanda ka mga ice buko ko tuya sa ref, baw maan lamang. Wara, naubos na ice buko ko, ang binta ko 25 lang. Noo ko, Lord. Hamakon mo ang binta ko tana daad, ya 500. Na? Nakaralap-ok tana gani iya kamot ko kabug-as kato, anda tana makuot-kuot lang. Bo, daw kanami tana sanda panghampukon, daw nami pangbitayun ti suli kag pasuhan. Ubos run. Benta ko 25 pesos. Te, ano-ano timo? Kara manegosyo timo? Ay, may da lang daad to, bisan pambakal mo lang dya ka ahos kag bombay. Gaay ko. Suhol ko to, Mong. Paday ka, bro, nang kapid. Indi pa gid tanda magparati kung wara suhol. Tama, wara ti pamasahe. Bisan 5 anyos, indi mapati kung wara suhol kung sugoon. Ay, naano-ano tanda ni man. O, dugangan pa ganing mga sungak-sungak ko nga mga baboy nga dya nga wara na mas nga ang kaon turog pamus-on lang. Abi kung wara kamo tubra kag wara ko, agto kamo to sa ubos kag mga labugay kag ihis kag mga dagmay para may darapliun kita. Kundi gani pangsilhig kamo kaugsadan. Ha, indi nga loko lang tana ya bal-an nyo pirmi. Ay, maan tana kaninyo dyan. Hello, shout out kamo anay, bi. Andrea, Aldrin, Ken, Mamulang Duende, Ipin, Mark, hi kamo anay sa aton nga mga fans. Hello. Oy, oy, oy. Ato na sila, nag-hi na. Porter ka bahol-bahol si Aldrin. Si Tomton Winston, o, bahol-bahol ruman. Ay, ano gani pangaran ka isa nga to man? Ni, ano ngaran mo, ni? Ah, si Cyrus. Si Tanya. Nay. Nay. Shout out anay sa aton nga mga kasimanwa, Nay. Nay. Ay, ano man ning amay ko nga dya nga wara gahalin sa bomba. Maan lang. 24 oras, takdan ko lang sa moskitero kag banigan ba. Hay, maan, mga kasimanwa, rugya ra ako sa sulod ka amon nga panimalay. Aga pa ako nag-ugtas sa mga sinakpan ko nga daw namit tanda panghapukon. Daw namit pangtakluban ka kaldero kag himuon baragtingan. Hay, natapos ko gid tana ya turungtungan ka mga barahog ka amon nga mga sinakpan nga mga baboy dya. Mayad pa tanda ang baboy, wara ka problema kon ano ruman tana nang ralad-un. Kami tana ya, nagalibog tana ya amon ulo kon ano ruman rapliun kara sudto. Sanda gahulat lagi tana ya nga bahugan, no? Dalii nyo nga daragkul, hay para mapuslan kamo ron. Maan lamang. Hello, mga kasimanwa, bye! Mayad nga aga kaninyo dira tanan, shout out sa mga wala pa ya gali naka-follow sang page ko. I-follow nyo, Dennis Rendon, Dennis Vlog. I-follow nyo, mga kasimanwa, kag i-share. Kag sa wara pa gali naka-subscribe sa YouTube ko, i-subscribe nyo ang YouTube channel ko, Dennis Picayco Rendon, and click the bell button for you to be notified for my next video. Salamat, mga kasimanwa, halong kamo. Labi na gid ang aton nga mga frontliners karon, mga COVID fighters ta, halong ginaampo gid tana sa aton nga mahal nga Makaako. Nga tagaan gid kamo sang 100% nga proteksyon, para ini sa karaydan sang kabilugan Pilipinas. Bisan pa man sa kaduro ka mga tig-at batikulon, iampo ta lamang sanda. Shout out, mga kasimanwa, halong kamo ya pirmi. Bye-bye.